Hello, saptuamte, nitaklam pha. I omna mun chiat a dam taka om chiat hi dingin i kingaihtuah. Hiai tan hon pi, hiai tan hon kem i biakpa Pathian min phatin thupina tengteng amah i pe masa hi. Tuni'n a saptuamte hiai i online program sim ding a hong tel ding leh hiai tungtawn a Pathian houpihna za ding a hong kisa khempeuhte na vek un i Hondampa Jesu Khrist minin itna chibai kon buk ahi. Tuni'n leng hun saulou zang khawm nawn le chia kisai hi a. Tuni'n a leng item tuma lamate khong mah, huaite toh kibangin a paitou le i chi a. Khat khit khatin a i paitou ding a, tawpna pastor in hun khakna a zohna hon bawl ding ahi. Saptuamte, tulai khovel ahi, huihpi vuahpi laka virus ahihkeileh pandemic ahihkeileh thil hoihlou tuamtuam, thusia lasia tampi kiza vengvung gige laka Toupa'n a hon kem a, tutanin a damloute bang om zel mahleh amaute bangin leng hoihlam nawt zel uh hi'n a i thei a. Hiai tan hon pi, hiai tan hon kem Pathian a thupi lou mahmah, huaiziakin amah hi biaktakna hi, biak ding mah hi. Kipahthu gente a lek lua, a val lua, a uang lua chi omlou tuk a, a hoihna kimu ahi chih hi tuni'n a thei thakin, tuni a hiai online program tunga tungtawn a i kithuahkhawmna ding bang leng a gal a i chi a, nep taka ngai mai louin a, biakkhawmna hun taktak bang a ngaiin, chi taktakin lungtang kihong tak toh thu hong kigen dingte, la hong kisa dingte tungtawn a Pathian houpihna tang dingin a, ana kihong le, ana ngaikhe chiat le chi'n a saptuamte ka hon chial ahi. Tu'n a hun panna dingin a Nu Khawlneihlun in a i programte Pathian khut a latkhiakna a hon nei ding a, huai zoh chiangin a itemte a banbanin a i paitou di. Tu'n a Nu Lun hun i pia hi. Tuni hun hoihtak hon petu i Pa Pathian kiangah a masa in a kipahthu i gen ahi. Laisiangthou simna kon nei ding, Sam number 121-na. Tangte lamah ka mit ka suan tou ding a, koi akipanin ahia hon panpihna a hong tun ding? Hon panpihna tuh Toupa, lei leh van bawlpa apan hong tung ding hi. Aman na khe kisuan a phal kei ding a, nangmah chingpa tuh a lusu kei ding hi. Ngaiin, Israelte chingpa a lusuin a ihmu sam kei ding hi. Toupa nangmah chingpa ahi a, Toupa na taklama nang hon liahpa ahi. Sunin nin a hon hai kei dia, zanin khain leng a hon sun sam kei ding. Toupan hoihlou chiteng apan a hon ching dia, na hinna a ching ding hi. Toupan na pawt leh na lut a ching ding a, tua kipan a ta tawh. Itna, hehpihna, zangaihna toh hon kemtu ka biak uh ka bel uh Pa Pathian hing leh siangthou Toupa, na hon itna lamdang tak thupi takte na hon tangsak a, tuni hun tanpha Toupa, na saptuam mite nangmah biakbuk siangthou ah kikhawmte keimah leng online tungtawn a nangmah biaknate bang nei thei a Toupa, na vualzawlna na hon tansak manin na tungah kipak petmah in Toupa kipahthu ka hon gen uh ahi. Toupa, nangma ziak kia a tuni tan hing leh dam a om ka hi uh chih ka thei ua Toupa. Na vualzawlna, khalam vualzawlna, na ta Jesu Khrist tungtawn a na hon piakte banah Toupa, lei vualzawlnate kilingching takin tuni tan na hon pia a, taksa damna mantam tak sum leh pai a ka lei zoh louh dingte uh na hon vualzawl a Toupa, na ompihna ka tante uh ziakin a thakin na kiangah kipahthu ka hon gen uh ahi. Toupa, tuni hun ka kizatna dingte uh nangma khut siangthou ah ka hong kikemsak ua Toupa, nangman na deihna banga hon pia ka hih ding khempeuhte uh nangma phatna la hong kisa dingte, na thuhing hong kigen dingte tungtawn in a Toupa, nangman mimal chiat na aw hon zasak inla, hon houpih chiat a Toupa, nangma min thupina a ka programte uh ka hong zoh theihna ding un na khut hat thilhihthei ah ka hong kikemsak uh ahi. Bangkim Toupa na thu na deihna bangbang hong hi zaw hen, kipahthu gen kawmin, na sisan mantam taka hon tan a hon leitu, ka hondamtu na tapa ka Toupa Jesu Khrist minin ka hong thum hi. Nu Lun in a hun poimoh tak mai, hun manpha tak mai hon zat khitsak tak manin a tungah Pathian minin a kipahthu i gen ahi. Tun a la a biakna i lut ding a, unaunu Cindy Biaknem in a Pathian phatna la hon sa dingin tun a amah hun i pe ta hi. Tuna Cindy Biangnem leh a team te i chi ding a, amau Pathian phatna ding, Pathian biakna ding in a la kilawm tak mai hon lan khe ta ua, amaute tungah Pathian min in kipahthu i gen ahi. Hiai bang Pathian biakna na sem zom thei zel ding, tam sem sak khe thei ding in Toupa'n amaute ompih leh chih hi amaute i deihsak thu i gen ahi. Tun a thu lam ah i lut ding a, i nau Ruby Nianglian akipan in a memory verse Pathian thu genna i na ngaikhe ding, amah hun i pe ta hi. Jana 1 apan 3 tan. Gam tengteng ah Toupa pahtawi nuamsa takin kou un, kipak kawmin Toupa na sem un a, la sa kawmin amah pai un. Toupa, Toupa, chana Setan bapa maya, amah hi ua, a mite leh ganthaihna mun a belamte hi uh. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, First Samuel, Second Samuel, First King, Second King, First Chronicle, Second Chronicle, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalm, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Revelation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Ezekiel, Malachi. Awle, Ruby leng kipahhuai mahmah mai a, pahtakhuai mahmah mai a, siam mahmah mai a, amah hon Pathian thutak hon genkhiaknate tungtawnin Toupa'n thupina tengteng tang leh i chi ahi. Amah ngei leng hiai bang tam sem gen thei zel ding in a, Pathian in ompih in a leh tampi in vualzawl leh chih hi i thumsakna ahi. Tun a pastor akipan in a hun i na ngaikhe ding a, tangthupha genna i na ngaikhe ding a, amah hon zohna bangbang hi tuni i biakkhawmna i zohna hong hi ding ahi. Tutan a i khiaksate tengteng tungtawn in a, Toupa'n thupina tengteng tang henla, a ngaikhetute leh hiai biakna hun hong zangte tengteng Toupa'n a leh tampi in a, a polhna toh hon ompih leh i chi ahi. Tun a pastor hun i pe ding. Saptuamte nitaklam pha. Tuni hun hoihtak mai hon musak nawn i biakpa Pathian min phatin thupina tengteng amah i pia hi. Tuni hiai i online program a hong tel saptuamte khempeuh na vek un i hondampa leh i Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi. Tuni in a Jesu Khrist nungzuihna toh kisai genkhawm lechin a ka hong kisa a. Tulai in a i Bible tangtel i na hih sekte hi a biktakin a Matthai ah i om lel a. Hiai hi Jesu Khrist thugente bang a nungzuihna toh kisai ahihkeileh khamitna toh kisai gingtute om ding dante kichiantakin a i sut tou zel a, kichiantak a taklat in a om a. Huaite pansan leh i kawm in a huai topic a i om lailai in a tuni in a saptuamte'n Khrist nungzuihna toh kisai passage, biblical passage poimoh tak leh minthang mahmah khat leng hi, i na theih chiat leng hi ding khat hi, tuni in a sut khawm le chi a hong kisa ka hi. Huai bel Matthai bung 19na, tang 16 apan 29 tan, sau sim tak ahi a, ken ka hon sim khe pah di. Tangval hau gentehna ahi, Matthai bung 19 tang 16 apan 29 tan. Huan mi khat a kiangah a hong a, Pu, tangtawn hinna ka neih theihna dingin thil hoih bang ka hih ding, a chi hi. Aman a kiangah, thil hoih thu bang dia hon dong? Hoih khat kia a om, himahleh hinna na lut ut leh thupiakte zui in, a chi hi. Aman a kiangah, a koi pen maw? a chi hi. Jesu'n, tual na that ding ahi kei, ang na kawm ding ahi kei, na gu ding ahi kei, na hek ding ahi kei, na nu leh na pa zahtak in chihte leh nangmah na ki-it bangin na invengte leng na it ding ahi chih, a chi hi. Tangval in a kiangah, huaite tengteng ka zui zel, bang ka sam lai a, a chi hi. Jesu'n a kiangah, hoih kim a na om ut leh pai inla, na neih tengteng zuak inla, mi zawngte kiangah pia in, huchiin vanah gou na nei ding. Huan hong pai inla, hon zui in, a chi hi. Tangval bel huai thu a zakin, lungkham takin a paimang ta a, mi hausa ahih ziakin. Jesu'n a nungzuite kiangah, chihtaktakin kon hilh ahi, mi hausa dia vangam lut haksa pi ahi. Huan kon hilh ahi, mi hausa Pathian gam a lut sangin sangawngsau phimbil a lut suak a baihlam zaw, a lut suak a baihlam zaw, a chi hi. Huan nungzuite'n huai a zak un lamdang a sa mahmah ua, kua hotdam in a om zou dia, a chi uhi. Jesu'n amau a en a, a kiang uah, huai mihing hihvual ahi kei, Pathian adin bangkim hihtheih ahi, a chi hi. Peter in a kiangah, ngai dih, kou bangkim paisan in kon zui ta ua, bang ka mu ding ua, chiin a dong hi. Jesu'n a kiangah, chihtaktakin kon hilh ahi, khovel thak ah Mihing Tapa a thupina tutphah a a hong tut chiangin, nou kei hon zuite Israel nam 12te tunga vaihawm in, mang tutphah 12 ah na tu sam ding uhi. Huan michih a innte, a unaute, a sanggamnute, a pa, a nu, a tate, a gamte, ka min ziak a paisan peuhmah tuh a leh za a mu ding ua, tangtawn hinna a tang ding uh. Toupa'n i Laisiangthou sim i tan chiat adin vualzawl sak ta hen. Hiai hi Jesu Khrist vualzou a Jerusalem a lut ma sawtlou a thiltung ahi a. A thugen za nuam in a mi tampipi mun tuamtuam, province tuamtuam apan in a Jesu Khrist thugente ngai nuam, kia lou, a thil lamdang hihte mu nuam leh hihdamna lamen in a mi tampipi a paikhawm zel uh chih hi chiangtak a gengen ngailou a leng i na theih chiat sa uh ahi. Hiaite lak ah hiai Juda tangvalpa leng a hong tel ahi. Dik leh hoih kisa mahmah mai, amah leh amah leh kimuang, self confidence bang leh nei mahmah hi maithei. Thil kha bang hiam condition khat om leh leh huai kha zou mai di dan a kisa mi khat chu hi tuak mahmah hi. Amah leh amah dik kisa leh hoih kisa hun tawk mahmah tangval khat ahi chih hi hiai a pau kamte akipan den a i simkhiakte akipan leng a chiang hun tawk mahmah hi. Bible siamte'n ana sut ua, hiai pa hi, amah a confidence chih dia mahmah hithei kisakna, kisaktheihna neite thutuam hitaleh, mi influential mahmah i chih dia mah, mi thuklut mahmah khat hi ding in a, ana sut khia uh ahi. Jerusalem temple tan a leng, priest te khawng toh, siampute khawng toh, hun zangkhawm thei khat hi ngeingei ding ahi chih hi, Laisiangthou sut mite'n ana muhdan uh ahi. Jesu kiang a hong naih sam a, hiai mi pan leng, tangtawn hinna lampi koi a om hiam? Tangtawn hinna ka neih theihna ding, hotdam a ka om theihna ding a bang ka hih poimoh hiam? Chia hong dong ahi. Tuni'n a, hiai a Jesu Khrist in ana dawnna, hiai pa dotna, Jesu Khrist in ana dawnna te ensuk in a, Christian hinkhua a poimoh mahmah, thu poimoh mahmah thum kikumsuk le chih hi tuni a i kisak dan ahi. Khatna, den a i Laisiangthou sim apan i na muh chu bang ahia i chih leh, Khrist nungzui ut taktak. Toupa, nang adingin ka hong kipia, na nungzui dingin a ka hong kipia, chi ut taktakte ding a poimoh condition khat kichiantak mai hi a Jesu Khrist in a hon piak ahihleh khatna, i chan ngam a ngai ahi. Khatna, i chan ngam a ngai ahi. Tang 16 apan 22 kikal a bang i mu a leh i chih leh, huan mi khat a kiang a hong pai a, Pu, tangtawn hinna ka neih theihna dingin thil hoih bang ka hih ding, a chi hi. Aman a kiang ah, thil hoih hih bang dia hon dong? Hoih khat kia a om, himahleh hinna na lut ut leh thupiakte zui in, a chi a. Huchiin a thupiakte bang leng, Jesu Khrist in a hon gen khe suk a. A huchi lai in a, hiai a bang a hon gen a i chih leh Jesu Khrist in a, hoih kim na ut leh pai inla, na neih tengteng zuak inla, mi zawngte kiangah pia in, huchiin van ah gou na nei ding, huan hong pai inla, hon zui in, a chi ahi. Van neihte, gou neihte, hiai khovel a kikhualna tuamtuamte, i ngaih thupi pente, chan ngamna ana ngiat ahi Jesu Khrist in amah nungzui taktak hihna dingin a. Tangvalpa mi hoih tak mai, mihing et a leh dem bei tuk a leng, mi hoih leh hi maithei ahi, amah kigen dan apan, amah testimony chi diam apan i et chiangin a. Thu leh mang mahmah, Pathian leh lau, dante bang leh zui kim mahmah khat hi ding dan ahi. Amah leh amah bang leh, kei zaw khami ka hi, dan zui zou ka hi, kichi hun tawk mahmah khat hi ding ahi chih hi a paukam, a kampaute apan chiang takin a muh theih dingin a om ahi. A omna mun ah Jesu Khrist nasepnate, thugen a vak zel ahi dante hi ana za ahi ding a, lunglut leng ahi ding a, a hong pai a, a hong kuankhia a, Jesu kiang a hong tung a, den lam a i na sim dotna poimoh tak mai a va dong ahi. Hiai a dotna mahmah bang leng sut le en le, bang hiam khat a diklou khat om khin hi ve aw. Huai chu bang hiam i chih leh, hotdam a ka om theihna dingin a ken bang ka hih dia? Ei va sep theih di om hia, ei zoh di om hia? Hotdam a i om theihna ding a, ei panlak theihna ding, ahihkeileh en i va sep khiak ding bang om ahi dia chih hi, hiai laitak ah hiai pa dotna akipan kivel tuak om a. Hiai pan hi, hotdamna i chih a bul akipan hi man khial mahmah khat hi ding ahi chih hi a hon musak ahi. Jesu Khrist in hon na sep khitsa diamte pansan a hotdamna mu thei lel i hi a, ei va sep ding bang ka hih dia chih di chi ana hilou ahi chih kha tuni'n a thei leh deihhuai i sa hi. Huaiziakin a Pathian pom hihna ding khong, hotdam a om hihna ding khong a, mahni kidiscipline ek sawm ahihkeileh panlak ek sawm a, gim leh tawl tak a hinkhua na zang bang i om khak leh tuni'n a kingaihtuah thakna ding om dingin a i ngaihtuah ahi. Khristian hinkhua, hiaite hih ding, hiaite hih louh ding chih a om tham a. Himahleh huaite i hih zoh ziak, i hih zoh louh ziak a hotdam a om ding kihilou in, i zoh louh lailai leng Jesu Khrist itna ziak a hotdam a ki om. Huai hotdamna a thupit dan i hon theih chian chiang a, hiai hih louh ding, hih ding, hih louh ding i chihte hi ei a ding a struggle pi hong hi nawnlou. Pathian panpihna toh i hotdamna i tan nung a, i sung a Kha Siangthou om toh pangkhawm a, niteng a kalsuan a dou khawm thei ta i hi chih kha tuni'n a i theih dingin a deihhuai i sa hi. Tangval pa'n a tangtawn hinna ka neih theihna dingin a thil hoih bang ka hih dia, a chi a. Jesu'n a bang a chi dawn a i chih leh, thupiakte zui in, that ken, angkawm ken, gu ken, hek ken, na nu leh pa zahtak in, nang na ki-it bangin na invengte it in, a chi a. Hiai laitak ah a tangval pa dawnkikna a lungput, hiai tangval pa lungput chiang takin a hong dawk ahi. Huai chu bang ahia leh, ken hiaite tengteng zou ta ka hi. Ka zoh lawm lou tua na gente tengteng. Huaiziakin a hiaite banah hotdam a ka om theihna din bang ka hih poimoh lai a, bangin sam lai a, chi dan e ve. Tulai pau bang hileh chu eng pau mah bang dia hi. Va dong veivai i chi diam a, mahni hoih kisa lou pi a, va dong veivai bang poimoh om lai a. A poimoh teng aman zou khin ka hi chih ut la hi zen pi, hilele va hem dot veivai a batna chiang a om ahi. Jesu'n leng a dawngpa a tawn didan, hiaite gel dialogue kha visualize leu chin a, Jesu'n leng, huchi didan ahihleh hiai a nai no, chi deuh dan in a dawng leh kilawm sakna chiang bang ka nei ahi. Huai chu bang ahia leh, huchia kibei di hileh, ka nungzui ut taktak na hileh, hithei na kisa a, na hoihnate na hon gen a, dante na zuih zoh dan leh na hon gen a, a chih leh, ut taktak, genuine taka hon zui ut na hileh, na neihna lam teng zuak inla, mi gentheite kiangah pia inla, huai zoh chiah hon zui in, a chi ahi. Hiai omdan tak bel en leu chin a, hiai hih zoh louh di tengteng kha hotdamna dinga poimoh lou, non-essential ana hi ua. Himahleh hiai a Jesu Khrist in a ngiat condition te tak bel practical mahmah hi leuleu zel ahi. Na neihna lam teng zuak inla, gentheite kiangah pia in, chih chu va pai vengveng a va hih theih mai thil ahi hiai Jesu Khrist in a ngiat kha. A lehlam ah a thuk zaw in a Khrist nungzuihna lam a en ding chi leh chu hiai a Jesu Khrist in ana ngiat chu, na hoih na chitna, na hauhnate, na dan zuih kimnate ka deih kei a, huaite ka hon ngiat ahi zaw kei a, nang ahi. Nang ahi ka hon deih, a chihna ahi chih kha theisiam leh deihhuai i sa hi. Khrist nungzuihna taktak a dingin a lungsim tengteng a kipumpiakna, hiai leitung a i neih leh lamte i nunglam a hon kai guigui ding, hiai ka va hih leh zaw ka standard of living sukniam ngai di hi ve aw, ahihkeileh bangbang hiam hon kai guigui om laite tengteng paisan a, zuak mang a, Jesu Khrist lungtang tengteng toh zuihna. Huai hi, hiai a Jesu Khrist in a hon na ngiat ana hi ahi. I chan ngam ngai ahi. Piakkhiak ngam ngai ahi. Zuakkhiak ngam ngai ahi. Mi kiang a nawtsiat a, i nung a taisan a, ei mahmah lungtang tengteng toh bangmah hon aw om nawnlou a, Jesu Khrist zuihna. Huai pen hi Pathian a dia pomtak, Jesu Khrist nungzuihna diktak ahi chih hi hiai apan i mu chiang mahmah mai ahi. Tuni'n a eite bang leng saptuamte kingaihtuah leh i omna mun chiat ah bang koihkhiak ding i nei a, bang nawtsiat ding i nei a i hinkhua. A neilou kuamah om dingin a ka ngaihtuah kei ahi. Honest taka kingaihtuah ding hileh, khenkhat bel hiai tangvalpa dan in a, i hoihlouhna, i chinlouhna, i chihte khong, mihing muh ding khong a kisel teitei, mi lak a leng defensive kia om mihing i om a. A huchih lai in leng kuamah Jesu Khrist nungzuihna a hiai zaw hon daltu hi ve aw chia koihkhiak di khat leh neilou saptuam sung a kuamah om dingin a ka ngaihtuah kei ahi. Huaiziakin a tuni'n a kingaihtuah leh bang nawtsiat tuak, bang hon aw aw khat i nei lai a chih hi tuni tak in a, tuni taklam hun in a ngaihtuah in nei leh deihhuai i sa mahmah hi. Jesu nungzuih taktak sawm. Amah i life a, i hinkhua a central part taktak, a laizang taktak pe ding chi leh, i nekzonna ahihkeileh i sum muhna tuamtuamte, ahihkeileh i chindan tuamtuamte, i nek i dawn tuamtuamte, khenkhat hi koihkhiak ngai om ngeingei ding ahi chih hi tuni'n a kingaihtuah leh deihhuai i sa hi. Huai dingin a i kiman hia chih hi tuni a i kidotna hi. Khrist nungzui i kichi a, Khristian ka hi i kichi a, saptuamte i hi uh i kichi ua, bang piakkhiak di nei ua, bang sacrifice di nei ua, bang nawtsiat di nei ua, chih hi kingaihtuahna tham mahmah, poimoh mahmah ahi. Jesu'n eite a dinga hon luikhiak i thei chiat ua, i zamun mahmah ta ua. En tuni'n amah dingin a bang piakkhiak ding, bang luikhiak ding, bang taisan ding i nei a chih hi i ki-etna dingin a i gen masa hi. A huchih kei leh piakkhiak ngam la neilou, mahni comfort level, mahni ut teng leh hih thou ding, hileleng a tawpna vangam kha kai mai di. Huai vangam a lawmman va tang chitchiat kei leng leh poilou, vangam lut a ka lut nak leh chi pawl bang leh mihing kha, i Khristiante lak bang a leh om a. Huai dan hiuhiau khong ana i khollou di ahi. Chiang zaw sem in a gen thei di mahleh tuni a i topic hi kha chet lou ahihmanin a, huai dan hiuhiau khong ana i khollou di ahi. Jesu Khrist Pathian hing tapa tang neihsun, khelhna bangmah neilou, theilou, amah khelhna ziak hilou a, hiai leitung a sihna mulkimhuai tawp a hong si. Huai pen en a hichi'n kai tou mai di, chi hiuhiau a i ngaih leh den chiah i hihkhial kha di chih hi kingaihtuahna tham ching ahi. Huaiziakin a bang piakkhiak ding, bang luikhiak ding, bang tawpsan ding i nei a i hinkhua chih hi honest takin a saptuamte tuni'n a kingaihtuah leh deihhuai i sa hi. Point number 1 chu bang ahia? Jesu Khrist nungzuihna hinkhua taktak a zaw i chan ngam ngai ahi. A nihna, ama a kingaihniam a poimoh ahi, kingainiam hinkhua, kingainiam lungtang i neih a poimoh ahi. Chang 23 leh 26 a bang i mu a leh i chih leh, mihing hihtheihna, hauhna, pilna, siamna tungtawn a vangam lut thei ahihlouh dan chiang hun tawk tak in a hong kimu ahi. Jesu Khrist kampau mahmah kipan in a. Bangchidan in a i chih leh hiai ah Jesu Khrist in a mi hausa, hiai tangval hausa pa genna leng ahi a, pai in a, huai chiang in a larger context a mi hausa i chihte genna leng hong hi khawm pah di ahi. Hiai ah Jesu Khrist in mi hausa vangam a lut sang in a sangawngsau i chih, camel i chi mai di, huaite phimbil a lut, eye of the needle maw, huai neuchik pen mah, huai a lut, camel khat a lut kha baihlam zaw ahi, a chi mawk ahi. Hiai hi ngaihtuah in a pom hakpi, theihsiam hakpi ahi bang, impossibility i chihte lak a khat hi ding in a ngaihtuah theih ahi. Bangchidan mawngmawng hi di la, hiai a chih mawk in a kua lut zou mahmah dia. Tang 25na i mu a. Nungzuite'n leng hiai etsakna i chi diam a, hiai thu hon gen tak in a lamdang sa uh ahi ding a. A huchih mawk in a kua hotdam in a i om zou mahmah dia. Kua vangam lut zou ta di la, chih hi dotna ana bawl uh ahi. Hiai a theihsiam tuak ahihleh, Jesu Khrist in a mi hausate vangam lut lou di uh ahi a chihna hilou ahi chih kha tuni'n a theih leh deihhuai i sa hi. Christianity chih pen anti-wealth i chi diam a, huai hausakna dodal hi masa hetlou ahi chih kha tuni'n a i theih uh deihhuai i sa mahmah hi. A gen nop tak bel bang hiam i chih leh, Jesu Khrist nungzuihna, den a point number 1 a i na gen, Jesu Khrist nungzuihna a, hiaite hih theilou, hiaite dik theilou, Pathian deihdan toh kituak lou ahihkeileh hiaite taisan ding chihte a tam ziak a, huaite tam haute, huaite tam neite'n a Jesu Khrist nungzuih haksa sa uh ahi chihna ahi. A hon awh thei di khawng, ahihkeileh taisan haksa ding pi khawng, tam in a neih luat khak leh, tam in a kholkhawm luat khak leh, Jesu Khrist nungzuihna ei a ding a midangte sang a challenge lian zaw mai thei ahi chihna hi. Huaiziakin a tuni'n a mission field, i mission field te khong uh en leu chin leng, a hong chianna mahmah, practical tak a leng hong chianna om ding in a i ngaihtuah. Huai chu bang hiam i chih leh, i mission field te khong uh leng khopi sang a urban, rural area, hiai mi zawngte omna lam i luhna ziak bang a ziak ahi diam. Ahihkeileh tangthupha i va gen chiang a leh mi hausa mahmahte sang a, hiai nam niamte khong, mi zawngte khong in ana pom baih zawk uh, ana pom baih zawk uh bang ziak ahi diam. Mi hausa, nuamsa hun tawk, leitung a taksap leh neilou, mi leh eng kholloute a ding a Jesu Khrist i chih pen appealing khollou di man ahi ve. Himahleh bangmah nei kisa lou, mite simmoh a om kisa, huai bang mite a ding a Jesu Khrist a khamuanna i chih pen kha ana manpha zaw a hong suak a. Huaiziakin a mission field i chih himhim a, hiai nam niamte lak, mi zawngte lak a lohchinna ahihkeileh gah i mu zaw sek ahi. Huai hi lai in a Pathian in a mi zawngte sang a, mi hausate sang a mi zawngte it zaw ahi chihna hi zenzen lou ahi. Himahleh mi hausate'n a Jesu Khrist poimohna dia nei kei zaw, poimoh a kisa kei zaw, a kideih khop baih zaw chih hi tuni'n a hiai Laisiangthou apan i sut thei ahi a. Huaiziakin a ei bang leng Mumbai khopi a i om a, sepna nei ngen, innkuan khat a chu khat bek sepna nei khosa, khopi a khosa i hi ua. Hiaite lawi lak a i tel kha thei mahmah ding ahi. Huaiziakin a kingaihtuahna ding thupi tak mai, poimoh tak mai nei i hi uh chih hi tuni taklam in a i gen nuam ahi. A chih leh mi hausa i chihte kuate dia leh hiai a Jesu Khrist in a. Mihausa i gen chiang a ei lawi na hia Ambani te khong, ahihkeileh Amitabh te khong, ahihkeileh bang a Zuckerberg kichi te khong, tuamtuam. Va ngaihtuah pah maw khang a Donald Trump te khong. Hilele ei leh ei leh i ki et uh ngai, ei leh ei leh i ki sut uh ngai ahi. Hiai dan in a khenkhat in a survey i chi diam a study ana bawl ua, huai a mu chu bang ahia leh i chih leh hiai dan study khat ana om ahi. Tuni'n a ngaihtuah lechin, intung nei a na ten leh, if there is a roof over your head, maw, intung nei a na ten leh, niteng an nek di na neih leh, nihna, niteng an nek di na neih leh, huai chiangin a silh leh ten di sutuah zou, niteng a an ngawl hiam ahihkeileh bang hiam hilou a, niteng a nek leh tak ding na suktuah zoh leh, bang ahia leh, khovel pumpi population a 70% te sang a hausa zaw na hi chi uh ve. 75% te sang a hausa zaw. Tuni'n a mi hausa i hia leh. Hiai mihing teh dan maimai in leng, hausa category chi mai diam a leng ki om din a ka ngaihtuah hi. A chih leh Jesu Khrist tehna dan a chu ahi di sa bangtuk ahi chih hi tuni'n a thei leh deihhuai i sa hi. Huaiziakin a tuni'n a mi hausa vangam lut a haksa chihte khong hi kuate hiam, millionaire koi hiam a bang hiamte genna hi zaw pah khollou ding, ei bang leh tel kha vek di leh ki hi maithei ahi chih hi tuni'n a theisiam thak leh deihhuai i sa hi. Nungzuite'n hiai toh kisai a, mi hausate a ding a, hiai bang a hotdamna haksa di ahihleh kua lut zou mahmah di chih dotna ana bawl ua, a dawnna hi tang 26na i mu a. Huai tuh mihing hih vual ahi kei a, Pathian a din bel bangkim hihthei ahi, a chi ahi. Hiai gei ve. I theihsiam mahmah dia poimoh. Mihing a dia hiai a, mi hausa vangam a lut di dan huai a haksat dan Jesu Khrist in a gen chu thil hitheilou himhim ahi. Mihing a ding a chu hih vual hilou mah ahi. Himahleh hiai a answer a hon pia huai chu bang hiam i chih leh, Pathian a din bel bangkim hihthei ahi. Hiai tak ahi a poimoh penpen, i theihsiam ding a poimoh penpen. Pathian a dingin, there is nothing impossible with God, chih hi hiai a a hon gen ahi. Mi hausa khat ahihkeileh sabengtung khat, sangawngsau khat, phimbil a lut ding bang leng mihing ngaihdan in a hitheilou ahi a, himahleh Pathian a din a thil bangkim hithei ahi, ana chi ahi. Huai bang haksa tak a criteria om ahihleh, condition om ahihleh, mihing kua lut zou mahmah ding i chih lai in a lut zou kei mai inteh, mihing hihtheihna kuamah kilut zou kei mai inteh. Himahleh Pathian a dingin a hithei, a hon chi a. Huaiziakin a mihingte i hihtheihna, i neilamte khong tungtawn a Pathian mel i zon leh a hithei kei ding a, amah hon luikhiaksa, aman ana zohsate, huaite pan a, huaite bel a, huaite muanna i koih chiangin a, huai a lampi di Pathian in a hon sial ahi. Hiai hi tuni'n a theihsiam tuak mahmah, gingtu kuapeuh in a chiang tak a i theihsiam ding a deihhuai khat ahi. Tuni'n a ngaihtuah leh, khovel khelhna po zou di om diam? Ahihkeileh Pathian lungtuak di, Pathian a dia pomtak ding tuk in a kikem siangthou zou di om di uam? Ahihkeileh pilna siamna, neih leh lam, sum leh pai a hotdamna leikhiak ding leh lei zou di om di uam? Mihing hih vual hilou ahi hiai kha. Humble deuh in lei om di uh, humble deuh in lei ngaihtuah di uh. Hithei vual hilou ka hi, ken zoulou di ka hi, chih kha kian mit poimoh ahi. Huai i chih a Pathian mai a kei bangmah hilou ka hi chi a i kisurrender chiangin a Pathian a hong kipan ding ahi. Huchilou Pathian awn lou a, ei hihtheihna, kisaktheihna lungtang toh, ei hiai dan na gente ken ka zou vek ta ve leh. A dang bang om lai a, challenge bang dang om lai a, hon pia in, hon pia in chi dan deuh Huai attitude toh Pathian i zon ngeingei leh mu lou di i hi chih kha tuni'n a thei leh deihhuai i sa hi. Saptuamte leh tuni'n a ki en phathak leh deihhuai i sa. Officer lian taktak khong bang leh hi a, huai chiangin a sepna hoih taktak private khong bang leh suanhuai taktakte, khopi a kum a kum a na khosa ta, changkang taka khosa leh om ding, i huchi lai in a, hithei i kisa lou kha hia. Kisa thei lungtang khong i na nei kha hia. Tuni'n a, hiaite hi ngaihtuah tham ahi. Kingaihtuah thakna dingin a, i kideihsak mahmah mai ahi. Pathian in a hon it mahmah, ei mihingte bel, lai khong i hong siam deuh chiang, sum khong i hon neih deuh chiang, sepna khong a i san deuh chiang bang a, Pathian lou a leh hithei bang kisa. A biktakin a tuailaite laisiamte bang hong siam deuh chiang ua, Pathian bang gingta nawnlou chih gam a tampi om ta. Himahleh Pathian itna hiai dan ahi. A hon itna lian lou mahmah in chin. Freedom, zalenna a hon pia. Amah gintak louh theihna di tan zalenna hon pia hi ve Pathian in a, itna ziakin a. Huaiziakin a tuni a atheist i chihte khong a om uh kha Pathian itna ziak ei ve. Pathian in a permit ziak ei ve. Huaiziakin a Pathian itna theisiam taktak hileh, hichi lou di ve ang aw chih hi tuni'n a ngaihtuahnate pe thak leh deihhuai i sa mahmah hi. Tuni'n a midang sang a hoih kisa zaw i om kha hia. Ahihkeileh hau hun toh kisa, kideih khop, saptuampihte toh kituak theilou, lungtang kisa thei nei kha i om kha hia. Committee a i seppihte toh kituak theilou, kua hiam lungtang kisa thei tak mai i om kha hia. Pil kisa lawm leh vual laka mi tung deuh a kikoih gige mihing i om kha hia. Chihte hi tuni'n a kivel thak tuak mahmah hi. Christian saptuam member, Jesu Khrist nungzui ka hi chite youth te adingin chu hiaite a lou theilou a i confront a poimoh ahi. Vangam lut, ahihkeileh hotdamna, ahihkeileh Jesu Khrist nungzuihna thilpiak khiak ding tuamtuam omte, mihing hihtheihna, mihing hatna chu hih vual lou i hi a, himahleh a hon zou theisaktu khat om ahi chih hi hiai laitak ah chiangtakin a i mu ahi. Huchia mihing lametna omlou a, mi lametna omlou lai in a Jesu Khrist mihing in a hong piang a, cross a sihna tan a hong thuak a, han a vui in a hong om a, vualzou in ni thum zoh in a thou nawn a, a hong pai nawn ding ahi ni khat tei. Hiai ginna, hiai theihchetna, hiai a muanna i koih chiangin a, Pathian hatna eite a om ding a, tuni a paihkhiak zoh louh, khiak lah ngoihngoih i neihte bang leh koihkhe zou ding i hi chih hi tuni'n a thei thak leh deihhuai i sa hi. Hiai mah hi tangthupha i chih, hiai hi gospel i chih kha. Hiai gintakna, hiai pomna mah in a vangam i lut ding ahi. Mihing sep theih vual hilou, Pathian akipan i ngah liauliau, free gift ahi chih hi tuni'n a thei leh deihhuai i sa hi. Lungtang kisa thei toh Jesu Khrist kituak theilou ahi chih hi i na gen kha zel ta. Huai mah tuni'n leng i lut suk nawn ahi. Hiai tangthupha den a i gen, tangthupha, Pathian hon itna pen thei kha taktakte kiniamkhiak lungtang toh hong kiton uh ahi. Huai kiniamkhiak lungtang a hon nei khempeuh mihingte, a kim leh kiang mite toh kilem uh ahi, zomah in a. Huai ahi a poimoh lemna. Lemna omna dingin a lungtang kiniamkhiak a poimoh masa. Nang leh tuni'n a bang dinmun a na om a chih hi ki-etchet mahmah ding na deihhuai i sa hi. Mi'n gospel a hon hihhinpih chia, kei ka khial, kei ka moh pen ahi, hon chi thei un chin, huai ahih chiang a kha mite toh, a kim leh kiangte toh kilemna hong piang ahi. Nang hinkhua mahmah leng tuni'n a na ngaihtuah lechin a, nang sang a kingainiam zaw mahmah khat toh Kina kek chih hi thil om thei hi khol lou ei ve. Va kituak lou kha thei hi lele, sawt daih lou himhim ahi, ei sanga kiniamkhiak zaw tham khat toh kina kek, kingi kek, kikap kek chih kha thil om thei hilou ahi. Huaiziakin a, huai bang lungput pua chiat leh bel i kalte a dam ding a, i saptuam sung a dam ding a, innkuan sung a dam ding a, i khotangte dam ding ana hi maimah hi chih hi tuni'n a, i theih dingin a deihhuai i sa hi. Job bung 42 tang 5 leh tang 6-na bang i et leh, Job in nasatakin hon thuak a, nasataka thuak a zi bangin leng hehpih ta, thuak nak lou ta na hi. Huaiziakin a Pathian gense suk mai inla, huchiin a Pathian in hon that mai leh nang a dinga a tawldam hi mai na hi chi mai diam a, nang a dinga tua na thuaknate thuak nawn lou ding ahi chi'n a thuhilh top ahi. Himahleh Job in hiai kimuhchetna a hon puang khia, huai chu bang ahia i chih leh, ka bil zakna in nang kon za a, himahleh tuin ka mit in kon mu a, huaiziakin ka kikih a, leivui leh meivu ah ka kisik hi, a chi ahi. Job bang leh hong khase man dek ahi. Pathian question dia hong kisa hi. Himahleh Pathian in a, a hihna tak Job kianga a hon gen khiak takin a bangchi ahia leh, proper response bang ahia leh, kiniamkhiakna. E kei lel tak, Pathian mah bangmah ka hih lou pi, ken Pathian deihsakna, Pathian itna tanzohna dinga bangmah ka hihkhiak theilou pi, kei bangmah hilou chih kimuhchetna hong piang in chin hiai Job in leh kisa thei teitei nawn lou. A question te bang leng koih khe ta. Kei leh kei ka kikih. Mi kihhuaipi ka hi. Pathian ma ding dingin. Huaiziakin leivui leh meivu ah ka kisik hi. Old Testament hun lai in a kisikna tawpkhawk etsakna ahi. Leivui leh meivu khawng a kibuahna. Hiai bang lungtang tuni'n i nei thei hia? Leivui leh meivu lak ah i va kiphual di chih hi zenzen kei a, himahleh hithei kisakna khawng i nei kha hia? Ahihkeileh Pathian lou in zaw kei bangmah hilou mah ka hi, amah nungzui ding mah ka hi. Amah lou a bangmah hilou ka hi, amah ka kituklut kei leh keimah bangmah tan tung lou ding, hiai leitung ah nuam leh hausa, kuamah phawk lou, kuamah leh eng lou a leh khosa thei maithei, huchia ka sih tan leh om maithei, himahleh huai ban om lai. Huaiziakin a Pathian poimoh ka hi, amah lou a kui tung lou ding ka hi, chih hi tuni'n a i kitheih chet mahmah, huai kingaihniamna lungtang a poimoh ahi. Toupa aw, kei mikhial ka hi, chia a khe bul a kituklutna, ei gingtute dingin a nungzuihna hinkhua a poimoh teitei ahi. Huai i chih chiangin a, Toupa kei mikhial ka hi, hon panpih in, kei leh kei in bangmah tan ka tung kei ding, koimah tan ka tung kei ding, ka hihtheihna in a daih kei, ka siamna, ka pilna in a daih kei, chia a khe bul a nungzuihna ka zou kei, na nungzui dia leh tak ka hi kei, chia a khe bul a i kidenna chiangin Pathian in bang hon chi a leh, a sikhate lak a khat ding a hon sim lou in chin, a ta ding a hon na pom ahi. Huchia kingaihniamna toh Toupa nang lou in bangmah ka hi kei ding chia a ang i kidenna chiangin a, aman a sikhate lak a khat dingin a hon na sim kei a, a ta dingin a hon na pom ahi. Huai a hong hih chiangin a Pathian hoihna i hinkhua i hon muh chiangin a, huai in a i kim leh kiang a ripple effect i chi diam, influence a hon neilou thei kei ahi. A hon neilou thei kei ahi. Mite toh kilem pai hih chiang a, den lam a i gen mah bangin a. Point number 1 a bang i gen a leh, Khrist nungzuihna ding a poimoh masa zaw chan ngam ngai ahi i chi a. A nihna, kingaihniam hinkhua toh kei bangmah ka hi kei Toupa hon panpih in chihna toh. Ken hiaite ka zohsa hi chih nengnang hinkhua, chih nengnang lungtang hilou in a, ken zoh neilou ka hi Toupa hon panpih in chih lungtang toh kiang i zot ding. Huai hi a nihna ding in a, a poimoh i Laisiangthou sim in a, a hon sinsak ahi. Tangval hausa kisaktheihna teng toh a mangthang. Hichi dia hileh ken hiaite hi theilou di chi in a, a nei a lamte it zaw in a, lungkham takin a paisan i chi a, chih hi i Laisiangthou sim a i mu ahi. Tuni'n a en bang lungtang toh Jesu Khrist i zui ding a chih hi i ki-etchet mahmah a poimoh ahi chih, hiai tungtawn, hiai tangval hausapa tungtawn in a i kihanthawnna hi lei chi ahi. A thumna leh a tawpna ding in a Jesu Khrist nungzuihna taktak ah lunglel lou a pai teiteina a poimoh ahi. Lunglel louhna, pai teitei di, pang teitei di, perseverance a poimoh ahi chih hi tuni'n a i thei ding ahi. Tang 27 leh 29na bang i mu a leh, i chih leh 27 apan 29na, 26 a i lut tou zual leh Jesu'n a, mihing adin zaw hihtheih vual ahi kei a, Pathian adingin a thil bangkim hihtheih ahi, a chih zoh in a Peter in a, a chih leh heutupa, kou chan ding om teng chan a hon zui ung a, a chih leh kou bang ka loh di ua leh? Kou bang ka loh di ua leh? Chan di na chih teng chan a hon zui ta ka hi uh, kou bang loh di, bang reward nei di ka hi ua chih hi a hon dong ahi. Hiai hi thu poimoh tak ahi. Chan ding i gen ta a, kingaihniamna hinkhua, kingaihniamna lungtang a poimoh dan i gen ta a. Hiaite gel chu reward bangmah omlou dingin chu, hiaite gel tua point nihna gensate lel leh thil haksa pi a suak ta hi. Himahleh Jesu Khrist nungzuihna perspective kichian tak i neih dia poimoh chu, Jesu Khrist in a nungzui dingin a nuam tak hinkhua zang dingin a hon sam ngei kei ahi. Hiai khovel ah nuam tak a Jesu Khrist nungzui ding a sap i hi kei ua hi. Bonhoeffer, German theologian Bonhoeffer in a The Cost of Discipleship chih lai ana gelhna, Jesu Khrist in a mi kiang a hon zui in a chih chiangin a, si dingin hon zui in chi a sam ahi, ana chi ahi. Hiai mipa mahmah in leng a hinkhua Jesu Khrist nungzuihna ana sihpih ahi. Huaiziakin a tuni'n a, huai bang haksa tak a Jesu Khrist nungzuihna, hiai mikhual i hihna khovel a Jesu Khrist nungzuihna pen a perseverance, chihtakna, kuhkalna, tawpsan mai lou ding, pan teitei ngapna a poimoh mahmah hi chih hi tuni'n a thei leh deihhuai i sa hi. A huchih lai in a, Jesu Khrist nungzui ding a kisa taktakte Setan mahmah in leng nasa takin hon sual ding a, tuni man lou hi veng aw, tuni peih lou, a mu ta omlou ka hi, chihna peuh, bang dang peuh, ahihkeileh tuni hon zil lou ahi, khua in hon zil lou ahi chih maite khong tampi Setan khemnate a hong lut ding a, om taktak leng a hong hi ding a. Himahleh huaite tengteng i pal gai kai zohna ding, i pan perseverance toh i pai teitei zohna ding chu bang ahia leh, with our eyes fixed on the reward. Huai hi thei leh deihhuai i sa hi. Jesu Khrist nungzui taktak kichite'n a, hiai leitung a haksatnate en lou un chin, huai gal ah Pathian in a hon chiam lawmman om pen, huai ah a sight uh kha huai ah fix un chin, huchia pai zou hamham uh hi zaw ahi. Nuam tak a pai di hi zenzen lou. Leitual ah glass nente om ding a, huaite a i khete bang a hon at ding a, huaite bang in a khete a site bang hong kai khe ding a. Himahleh amau huai leitung a glass omte en lou in, hiai ah mualdawn khen lam ah, horizon khen lam ah, Jesu Khrist in a nungzuite ding a hon chiam lawmman en in a pai teitei ding uh ahi. Huaiziakin a tuni'n a haksatna i chihte khong, huai a haksatnate ah i focus ziak a palkai zoulou nak i hi di aw chihte bang hi kingaihtuahna thampi ahi chih hi tuni'n a theithak leh deihhuai i sa hi. Romte bung 8 tang 18na sawltak Paul in a, tulai a thuaknate den chiang a i tung a thupina hilat a om ding toh tehpih tham in ka sep kei hi, ana chi ahi. Sawltak Paul in a Jesu Khrist nungzuihna, Jesu Khrist nungzuihna a haksatnate hon, huai nungzuih zohlouhna ding a hon kai buai thei khovel hausakna tuamtuam, khovel pilna siamna neih leh lamte ken Jesu Khrist ziakin ek bang lel in ka ngai ana chi top ei ve. Huai bang lungput poimoh ahi. A huchi lai in a practical lou hi ve aw chi om zenzen leh practical ahi. Laisiangthou sim le uchin ana zui zou te'n ana gelh uh ei ve. Church history sut leh martyrs tampite, ahihkeileh missionary tampite mi a sang a simin ana zuih zou ahi hiai kha. Huaiziakin a tuni'n a, hiaite practical lou hi ve aw, real world a kha hihtheihlouh hi ve aw chi om leh i excuse ahi chih kha tuni'n a thei leh deihhuai i sa hi. Teh vual louh lawmman. Khovel a neih leh lam tengteng kigawm in leh teh zoh vual louh lawmman in hon ngak ahi chih kha tuni'n a thei leh deihhuai i sa mahmah hi. Huchiin a Jesu Khrist in Peter dotna a dawng a, kou ka neih ka lam teng uh nusia a hon zui ung a, bang a kou ka tan di uh, a chih leh, huai bang a hon zuite tengteng in a, a lehza mu ding ua, tangtawn hinna tang ding uh, a chi a. Israel namte tung a vaihawm lai ding, authority a tu ding, vangam na tan a ahihdan uh hi Jesu Khrist in ana gen ahi. Hiaite'n a hon motivate zoh kei leh hiai khovel ah bangmah hon motivate zou di na mu khe kei di ahi. Khovel a sum om tengteng na inn ah hong deliver le uleng, huai in a leitung ah kipahna hon tun taktak kei ding. Nopsakna bangtan hiam hon tun ding, himahleh a kui tung lungkimna leh kipahna a hon tun kei ding ahi. A hon tun ding, lungkimna taktak, lungtunna taktak hon tun ding chu huai ah chiam a i om reward Pathian in hon koihsaksa pen, huai lametna toh pai zelna, huai tang zou ngeingei ding a kisakna ah a om ahi chih kha tuni'n a i thei ding uh ahi. A huchilou in chu bahgawp ding mai hi, lunglel ding mai hi chih hi tuni'n a thei thakthak leh deihhuai i sa hi. Huaiziakin a huai bang reward chiam a omte, bangziak a hiai khovel a vuallel tak a hinkhua zangzang di hia? Jesu Khrist nungzui ka hi, piangthak ka hi, Christian ka hi, chi a i nek guk teng a, zui dawn teng a, ahihkeileh ang i kawm teng a, mi gensiat teng a, Jesu Khrist i hinkhua vuallel sak i hi chih kha i kitheih ding ahi. Huaiziakin a Jesu Khrist nungzui taktak dingin chu bang ahia? Tangval hausapa bangin a hi mai lou di. Mahni comfort zone ah hi mai lou di. Mahni ngaihdan, kei ngaihdan in zaw chih hi mai lou di. Jesu ngaina, Jesu lou pathian dang zuih tak om leh sa lou. Jesu chun bang a fans i chi diam a, ngaisang himhim, zui ut himhim, hiai tangvalpa bang a ana zuizui in piangthak kisa kha chih bang leh thil om thei zaw mah ahi. Himahleh Jesu Khrist nungzuihna taktak a zaw, tuni'n a khatna in a gen chu chan ngam, chan ngaite chan ngam a ngai a, piakkhiak, koihkhiak, tawpsan ngaite tawpsan ngam a ngai a, lawm hoihlou hon khem, Setan vanzat i neih khak leh kithuah nawnlouh tan bang leng a ngai a. Huai chiangin a nihna, kingainiam a lungsim kitamkham toh, kei bangmah hilou ka hi, nang lou a bangmah tantung lou ding ka hi chi a, Jesu Khrist khe bul a kingaihniamna lungtang toh kituklut a poimoh a. A thumna, themna bangteng hong om mahleh, haksatna bangteng hong om mahleh, lunglel lou a, puk mai lou a, tawpsan mai lou a, pai teiteina a poimoh ahi, Jesu Khrist nungzuihna. "I have decided to follow Jesus," i chi sek ua, huai tan gen hi a haksa het kei ahi, huai decision bawl hi a haksa kei ahi. Himahleh a next a bang in hon zui a, "No turning back, no turning back," a chi. Huai laitak a Christian tampite i buai uh ahi. I chindan luite a i kik ua, themnate a i puk ua, thoi sawm nawn kei ua, huchipi'n a vangam lut dingin a i kisa uh ahi. Tuni'n a, "No turning back," chi ngam, chi zou leh huai bang hinkhua zang zou Christiante hi dingin a, a thakthak in a i kichial ahi. Toupa'n tu nitak lam hun a Khrist nungzuihna toh kisai a i na gen theih sunte i tan chiat a dingin a hon vualzawl sak ta hen. Tu'n a i program zohna leng hi dingin a ken saptuam a ding a thumsakna leh thohlawmte, i thilpiak piak khawmte latna ka hon nei ding a, huchi'n a tuni hun i zou ding uh ahi. Thumna i nei ding uh. Zangaihna dim ka biak uh leh ka bel uh Pa van a om, aw Toupa nangman na saptuamte na hon kem a, na hon ching a. Tuni tanpha, hiai coronavirus ziak a haksatna tuamtuam, tampi, mi tampite hospital a lum a, mi tampi mahmahte sihna hanmual a na liam zungzung lai un, koute ka hoihna ziak uh, ka chit zoh ziak uh, na dante ka zuih zoh ziak uh, na nung ka hon zuih zoh luat ziak uh i het lou in, na hon itna ziak in a, tuni'n a, hing leh dam in a hiai bang programte zang khawm thei lai dingin, hinna damnate bang, hun hoih hun manphate bang na hon bawlsak lai a, hiaite ziakin na min thupi phat in, aw Toupa, na kiang kipak in kipahthu ka hon gen ahi. Hun hong pai zel ding a leh nangman hon ompih inla, tukum bang March kha akipan tu tan in a, saptuamte ka ut bang tak un a paikhawm theilou in a ka om ua, online tungtawn kigalsai in a ka om ua. Maban a leh bangtan bang, hiai bang dinmun a om tou lai ngai ding hiam chihte ka thei zou kei uh. Himahleh nangman ka maban ding uh na thei a, nangmah khut a leng om ahihmanin, nangman pha na sak un a, hun na sak un a, na hon pi khawm nawn ding chih hi ka muang ngam ua, huaiziakin nangmah khut hat leh muanhuai a ka hong kikemsak uh ahi. Aw Toupa, tu August kha bang leng, hiai bang a kigal kep ding a hong kisa nawn ka hihna uah, nangman hehpihtakin saptuamte ka omna mun chiat ah hon ompih in hon kithuahpih inla, office kai ding a kuan khete bang, a kuan lam uh office mun a a va sep sung uleh, a kik lam tan uh nangman veng in, ompih in kithuahpih zel inla, tuasia tua theihna bang ahihkeileh virus te, ahihkeileh chinat lunatna, thil tuamtuam tuah theihnate apan nangman veng bit a, damtak a kuan khia, damtak a kik thei zel dingin nangmah kepbitna amaute dingin ka hon ngetsak ahi. Inn a om a, inn apan semte hi in a, inn ngakte hi in a, inn sung a na enkaitute bang leng aw Toupa chang a, a lou theilou ka pawtkhiak hun uh bang om a, huchilou inn sung ka om tan un leng, nangman ka omna mun chiat ah hon ompih in hon kithuahpih zel in, hiai bang hun ah aw Toupa haksatnate gingtu ka hih ziak un ka pel vek ding uh ka chi kei ua, a huchih lai in leng aw Toupa haksatna ka tuah chiang ua leh nangmah apan khamuanna nei ung a, nangmah koute a ding a Pathian na hih manin, aw Toupa ka omna mun chiat ah hon ompih in hon kithuahpih in, hiai hun laitak ah aw Toupa, lungkham mangbang tongkhong a omlou a, chidam ludam a maban sawn thei chiat dingin hon ompih in hon kembit chiat in chi'n nangmah khut hat leh thilhihthei ah ka hong kikemsak uh ahi. Aw Toupa, saptuam sung a damlou bang leng ka om ua, nangman amaute na thei a, a taksa hatlouhnate uh, a taksapte uh na thei a, a dinmunte uh na thei a, huaiziakin nangmah khut hat leh muanhuai amaute a thakthak in ka hon kemsak ahi. Hehpihtakin nangman amaute a se lam, a hatlou zawng lam a kik mailou a, aw Toupa, niteng a, dakkal teng a, hoih lam, khan lam, dam lam manoh a, hong dam siang vilvel ua, aw Toupa, ni khat tei nangmah min a kikhawmkhawm thei te a kong om theih nawnna ding un, nangman hon ompih in hon kithuahpih in, amaute damna hon piaksak in chi'n tuni taklam hun in leng na sikha in ka hon ngen nawn ahi. Aw Toupa, nangmah nungzuihna toh kisai tuni taklam hun in a mawl takin a ka na gen ua, chan ngam ngai, piakkhiak ngam ngai, taisan ngam ngai ahihdan bang, ahihkeileh lungtang kisa thei tak toh nang hon zui theilou ding ka hihdan uh bang, ahihkeileh aw Toupa lunglel lou a pan teitei kha pet zen a pan ngai ahihdante bang ka na gen ua, hiaite zou thei dingin ah na saptuamte hon ompih in, salam leh khalam ah hatna, damna leh na houpihna deihhuai tak mai hon pia in chiin, nangmah panpihna, nangmah houpihna ngenin ka hong thum ahi. Kou ka hih zou kei ding uh, himahleh Pathian toh thil bangkim hih thei ahi chih hi na thu siangthou mahmah pan ka na zilkhiak man un thupi ka sa ua, hiai banga hihtheihna, hatna hon pia Pathian nangmah na hih manin na kiangah kipakin kipahthu ka hon gen ahi. Tuni hun in ah hun dang mah bangin ah saptuamte online a ka hong paikhawm hun un leng aw Toupa, nangmah kianga kipah etsakna bang, biakna thilpiakte bang, thil tuamtuam sawma khatte hi in ah, missionary vakna antangpha mah hi in ah thil tuamtuamte, biakna thilpiakte na mai ah ka hon tawikhawm ua, ka hon pekhawm ua, aw Toupa nangman hiaite hon suksiangthou sak a, na gam zat zawk semna dinga, nangmah min thupina dinga manpha taka na deih bang taka hon zatsak dingin, aw Toupa nangmah khut hat leh thilhihthei ah ka hon lan ahi. Tutan non ompih a non kithuahpihnate ziak a kipahthu hon genin, thupina tengteng nangman tang ta in chiin, ka Toupa ittak Jesu Khrist minin ka hong thum ahi. Amen.